Vous rêvez d'un lapin zombie ou d'un chaton momie, d'un batracien vampire ou d'un chien squelette antique, d'un peigne pour votre chauve-souris ou d'un yeti pour vous servir. Vous voulez une franken-mouton ou un poulpe glouton? Alors, il n'y a plus à hésiter. Une seule adresse pour les trouver. Ah oui? Ah non! Du professeur Globule. Du professeur Globule. Du professeur Globule. Bienvenue dans mon modeste établissement. Que puis-je faire pour vous? Pardon, c'est quand, mitoyen de Transylvanie, si vous voulez que rien ne change jamais, et que tout reste pareil qu'avant, alors votez pour moi. Enfin, je voulais dire, votez pour moi. Votre maire sortant. Votez pour moi. Pourquoi? Parce que le train-train, le ronron et la routine ont fait leur preuve depuis toujours. Et parce que je déteste le changement. Écoutez-moi ce vieux fossile. Il y a de quoi se flinguer. Tiens, prends ça, espèce de mollusque sénile. Ça t'apprendra à endormir les gens. Pardon, c'est quand, mes amis, il est urgent, oui, urgent, de ne rien changer. Rien du tout. Rien de rien. Et quand je dis rien, je veux dire rien. Les discours ronflants, eux, n'ont jamais été mon genre. Aussi, chers électeurs, je ne vous dirai qu'une chose, dormez tranquille, votre merveille. Oui, bravo, bien dit, votre merveille. Quel excellent slogan, tu ne trouves pas, Bimbella? Comment oses-tu dormir? Quel manque de respect pour ce grand-mère. Oh! La Transylvanie doit rester la Transylvanie. Ah oui, parfaitement. Tout à fait d'accord. Je n'aurais pas dit mieux, moi. C'est la raison pour laquelle vous allez tous voter, vous allez voter pour moi. Ouais, tout. Nous devons faire front, tous ensemble. Ouais, tous ensemble. Nul. Ce type est un gros nul. Sur ces belles paroles, mes amis, je vous souhaite une bonne nuit. C'était une allocution de celui que nous considérons tous comme notre père, le maire. À présent, chers esclaves de la télévision, restez devant votre poste car nous allons avoir le plaisir de suivre une longue passe de publicité. Je ne comprends pas ce que les gens lui trouvent à ces vieux débris. Il incarne la force tranquille, Doc. Est-ce que tu te rends compte qu'il a été élu 48 fois de suite? Normal, il a toujours été le seul candidat. Rifido, est-ce que tu pourrais répéter? J'ai dit normal, il a toujours été le seul candidat. Je dois vous le répéter encore une fois? Le seul candidat, tu as dit? Le seul candidat? Au risque de faire un jeu de mots stupide, je dirais que le patron est en train de nous faire une crise de mer. Sais-tu ce que le génialissime docteur Sidney Canberra Melbourne de Globule a décidé de faire, mon loyal Ken? Je parie qu'il va se présenter aux élections municipales. Imbécile! Je ne supporte pas qu'on devine ce que je vais faire. Scandale. Esclavagiste, bourreau, je voterai pas pour vous. Silence, crétin! Tu vas réveiller tout le monde. Quand on m'aura élu maire, tu seras mon adjoint. Cela mérite bien quelques sacrifices, non? Je veux pas être adjoint, je veux aller me coucher, je suis fatigué. Assez discuté. Commence à déposer les cadeaux devant les portes et toi, Frankenpoulpe, va coller les affiches. Oui, toi aussi, tu seras mon adjoint. Allez au travail. Moi adjoint. Ça y est, Orifido, la guerre des mères a commencé. Rendez-vous sans faire d'histoire. Globule, vous êtes cerné. Oh, mais je faisais un si beau rêve au travail. Allô, patrouille. Quoi? Un cadeau devant ma porte?
J'adore les cadeaux. Avec les compliments de votre future mère, l'incomparable et brillantissime Dr Sidney Globule, si je joins mon programme électoral et un slurp gratuit, votez Sidney Globule. C'est incroyable, Globule se présente aux élections. La Transylvanie est en danger. Ce globule est un visionnaire. Écoutez ça. Je promets de supprimer les impôts et la police, mais bravo. Un excellent programme, je vais voter pour lui. Il a tout compris, j'en ai assez de devoir payer tout le temps la TVA, la taxe à vampire ajoutée. Je promets de supprimer toutes les écoles et de construire des parcs d'attractions gratuits pour tout le monde. Ce globule est un génie. En plus, il nous donne un cirque gratuit. Oui, il pense aux gens. Il a envie que les Transylvaniens s'amusent. Et c'est pas moi qui lui donnerai tort. Moi, je vais voter pour lui. Et pour terminer, je m'engage à ce que les patrons paient leurs ouvriers à ne rien faire. Le travail sera aboli. Ce sera dimanche tous les jours. Vous voulez du sang neuf? Votez Globule. Oh, mon Sidney, vous êtes merveilleux. Quel programme! Plus d'école, plus de police, plus de travail, plus d'impôts, des parcs d'attractions gratuits. Quelle originalité, quelle audace! Je voterai pour vous, et plutôt 2 fois qu'une. Exquise Pimbella, merci 1000 fois. La Transylvanie a besoin d'un leader beau, fort et intelligent, d'un dieu. Et je serai celui-là, moi, le docteur Globule, le plus grand génie de tous les temps. Vive moi. Votre programme électoral est un tissu d'ânerie, Sidney. Veuillez tout de suite quitter cette maison. Non, Sinistra, voyons, faites-moi un petit bisou. Dehors. Comment? Dehors, j'ai dit. Hé, ne touche pas à mon Sidney! Je trouve toute cette violence gratuite absolument lamentable. Active-toi, nous savons du travail. Je dois mettre au point l'arme secrète qui me fera gagner les élections. Comme d'habitude, j'ai tout prévu. Une arme secrète? Bah quelle arme secrète si c'est pas indiscret, Doc? Tu mentes, oui. C'est la première fois que je vois les jumelles se disputer. C'est normal, je suis un homme qui déclenche les passions. Mais pourquoi vous avez offert des slurps à tout le monde? Pour augmenter mes chances d'être élu, bien sûr. Tiens, c'est bizarre, je ne vois plus rien là. Ah, vous avez des slurps sur les yeux. Tu es sûr? Laissez ces affiches, vive Globule, à bas le maire! Oui, à bas le maire! Quel spectacle grotesque. La Transylvanie est en danger, oh grand-mère. Et votre immensité, voilà ce qui vous attend si nous ne contre-attaquons pas immédiatement. Elle est très jolie, cette affiche dite. Ce serait pas moi, là, sur l'affiche en bas à gauche, sous le pied de Globule. C'est une catastrophe, oh grand-mère. Son programme stupide a enthousiasmé les Transylvaniens. Ils veulent tous voter pour lui désormais. Et moi aussi, je vais voter Globule parce qu'il a promis qu'il allait nous débarrasser de la police. Excusez-moi, assistant brigadier, il n'est pas très évolué. N'est-ce pas, mon petit Dédé, que t'es pas très évolué? Oh, pas trop louche. Et voilà. Orifido, permets-moi de te présenter mon arme secrète. Il s'agit en toute simplicité de la photocopieuse à supramolécules auto-réincarnable. J'en aurais le pressentiment. Je parie que cette machine est capable... Batte-toi, tu veux tuer le suspense, espèce de crétin. Surprise! Vous voulez du sang neuf? Votez Globule. Nous sommes venus pour vous aider à gagner, Sidney. Merci. Oh, Pimbella, vous avez misé sur le bon cheval. Oh, vous êtes si romantique. Hé, patron, on dirait que c'est la fête chez Globule. Il ne la fera pas longtemps, la fête, c'est moi qui te le dis. Nous devons absolument découvrir ce que trame ce crétin. Et nous devons absolument faire tout ce qui est en notre pouvoir pour qu'il ne soit pas élu maire. Ah bon? Et pourquoi ça, patron? Parce que je le hais, bien sûr. Bon, allons-y, Dédé. Et ouvre la marche. Tel que je connais Globule, il a probablement installé des pièges partout. Qu'est-ce que ça veut dire?
Alors ce coup-ci, fais bien attention où tu poses les pieds. Et oh, ça alors, un sandwich. Non, pas tous. Oh non. Patron. C'est un imbécile. Ah bah oui, patron, je sais, c'est un imbécile. À nous deux, Camille. À nous deux. Nous vivons un instant hystérique, camarades. La Transylvanie aura bientôt un nouveau roi. Je veux dire maire. Les sirènes d'alarme. Oh, il doit y avoir des intrus. Ouais, exact. Le professeur Vermine en personne, ainsi que l'inénarrable Dédé la bricole. Parfait. Le moment est venu de mettre en route mon arme secrète. Bon, voyons voir. Commençons par 12. Si ce n'est pas assez, je pourrais toujours augmenter. Que c'est excitant! Qu'elle nous prépare donc notre Sidonet? Je n'ai pas le droit de te le dire, ça tuerait le suspense. Tu as vu? Des éclairs lumineux! Bizarre. On fait quoi maintenant, patron? On escalade la muraille, bien sûr. bon? Allez, fais comme moi, Dédé. Imagine que ce mur est en réalité un sol normal et répète « Je me promène sur un sol normal ». Allez, hop. Ah bah il fallait y penser. Répète avec moi. Bah, Je me promène sur un sol normal. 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 Je me promène... Oh, patron! Je sais pas si vous savez, mais j'ai la nette impression qu'on est en train de défier la loi de la gravité. Tais-toi, tu me déconcentres. Je marche sur un... Je marche sur un sol normal. Je marche sur un sol normal. Je marche... Tiens, tiens, tiens. Une photocopieuse géante, bizarre. Allons voir. Oh! Vous cherchez quelque chose, Vermine? Comment ça va, professeur Vermine? Vous voulez du sang neuf? Votez globule! Puis-je savoir pourquoi vous êtes venu fouiner chez moi, Vermine? Le patron voulait savoir ce que vous mijotez pour vous empêcher de devenir maire, docteur Globule. Tu vas te taire, imbécile! Ah bah il a dit qu'il vous haïssait. Oh, le bon garçon, qu'il est mignon. Tiens, friandise. Sale traître! C'est pas de ma faute, patron. J'ai ça dans mes gènes déjà tout petit à la maternelle. J'arrêtais pas de cafeter, de dénoncer mes petits camarades à la maîtresse. Oui, merci, Dédé. Oui, ça ira comme ça. Hein? Messieurs, adieu. Ouvre la trappe, mon beau chien. À vos ordres, votre grandeur! Je vous libérerai après mon élection. Interdiction de venir de mon côté. Ça ne risque pas. Je te hais! Moi aussi! C'est pour moi! Allô? Allô? Lâche ce téléphone! Jamais à bas le maire! À bas C'est l'heure de votre discours électoral sur la Grand Place au grand-mère plein de sagesse. Et il va falloir assurer. Parce que si Globule est élu, on se retrouvera à la rue, vous et moi. Et ça sera l'anarchie. Vous comprenez? J'ai fait un rêve. Plus de police, plus d'école, plus jamais de travail, plus de patron, plus d'impôts, plus rien. Un monde extraordinairement parfait, dirigé par un homme parfait. Moi, c'est une Globule. Vive Globule! À bas le maire! Vive Globule! Oh, regardez, c'est une honte! Quel triste spectacle! Je trouve ça révoltant! On nous dit que le maire veille, alors qu'en réalité, le maire dort!
J'ai des hallucinations ou quoi? Voilà que je commence à voir des globules partout. Ah, Docteur Globule, je savais pas que vous aimiez tellement les enfants. Oh non, madame, je ne les aime pas, je les adore. Mais qu'il est mignon. Allez, oui, fais reset à tonton Ciné. Fais reset à tonton Ciné, adorable petit bombe. Hein. Ah, Docteur Globule, vous êtes la beauté même et je vais voter pour vous. Et mon bébé aussi. Ah, le faucheton, lui, qui est, les enfants? Il ferait n'importe quoi pour être élu. Il y a un truc qui m'échappe. Comment a-t-il fait pour venir aussi vite de la Grand Place jusque dans cette rue? Ah! En tout... Plus de police, plus d'école, plus jamais de travail, plus de patrons, plus d'impôts, plus rien. Un monde extraordinairement parfait dirigé par un homme parfait. Moi, Sidney Globule. Oh, mais il est partout, au secours! Vous voulez du 109? Votez Globule. Quelle classe. Cette tenue de merde va ravir Sidney. Non, il faut que j'aille me reposer. Ah, oh non! J'ai des visions. Je vais aller consulter un médecin. Vous voulez mon programme, brigadier? Oh, je vais gagner, je vais être maire, je vais être le maître tout-puissant de la Transylvanie. Et ensuite, je placerai mes sosies dans tous les autres pays et je deviendrai le maître du monde. Je m'ennuie, patron. Tais-toi, sale mouchard! Qu'est-ce qu'on joue à devinette, hein? Tu n'es qu'une balance et je pèse mes mots. À sa percée, alors, hein, c'est... Je te hais! Esclaves de la télévision, vous allez suivre à présent, en direct sur Mana Plus, un discours du maire. Transylvanien, Transylvanienne. Notre grand-mère, qui a beaucoup de sommeil en retard, nous a chargé, le brigadier Sanglotte et moi, de reporter les élections à sa place. Comme vous le savez, notre grand-mère doit affronter un concurrent sournois, malhonnête, l'ignoble Docteur Bleu. Dans ces piles de dossiers de police sont rassemblées toutes les chômeurs et toutes les escroqueries et toutes les inventions ratées de ce sinistre charlatan. Ce triste cherche de supprimer la police, voilà ma réponse, que ça lui sert de leçon. La police, ça va, Sanglotte. J'ai comme l'impression que votre image de marque vient d'en prendre un coup au futur maître du monde. Regarde la suite. Tiens, Sinistra de la part du docteur Globule. Tiens. Vous voulez du 109? Votez Globule. Longue vie au maire. À voter. À voter, allez au suivant. Docteur Globule, s'il vous plaît, quelques mots pour nos esclaves, nos téléspectateurs. Les sondages sont formels, c'est moi qui fais gagner. Transylvanien, votez Globule. Vivement qu'il soit élu maire de Transylvanie, comme ça on pourra conquérir d'autres pays. Oui, je me ferais bien, moi, roi de Bulgarie ou même maître du monde adjoint. Et moi, premier ministre des Grandes Bretelles. Oh, je commence à en avoir assez, c'est insupportable! Orifido, vite, la trappe! Oh! Je me sens beaucoup mieux tout d'un coup. Ah, qu'il faut nous verminer de t'aider. À voter. À aussi voter. Ça y est, les jumelles ont donc voté toutes les deux, chers téléspectateurs, deux sœurs qui étaient toujours inséparables et qui maintenant se livrent à une guerre sans merci. Oh, j'adore ce genre d'histoire. Voilà Globule. On dirait qu'il va s'adresser à la foule avant de voter. Quel scoop! Oh, mais quel scoop, les amis! Transylvanienne et Transylvanien, regardez bien ce bulletin. Ah, je vais maintenant voter pour le maire. Comme je suis sûr de gagner les élections, je veux que le pauvre homme il ait au moins une voix. Le docteur Globule ayant été le dernier à voter, je déclare officiellement que les élections sont closes. Attendez, nous n'avons pas voté.
Navré, professeur Vermine, mais les 12 coups de 7 heures viennent juste de sonner. Vous n'aviez qu'à ne pas être en retard. Évidemment, Globule nous avait kidnappés. Il nous avait enfermés dans ses oubliettes. Heureusement qu'Orifido nous a délivrés. Quoi? Nous verrons ça plus tard, professeur. Nous allons maintenant compter les votes. Huissier, emmenez l'urne à l'intérieur et faites votre travail. Le suspense est insoutenable, chers téléspectateurs. Le docteur Globule attend avec impatience l'annonce de sa victoire. Quant au maire, je ne sais pas où il est. Ça y est, voilà l'huissier. Voici les résultats des élections. Le maire sortant a obtenu 8499 voix. Le docteur Globule a obtenu 8498 voix. Le maire sortant l'emporte donc d'une seule voix. Quoi? Une fois? Je me suis fait battre d'une fois? Sidney, vous n'êtes qu'un imbécile et un loser. Ne m'adressez plus jamais la parole. Viens, Sinistra, allons nous réconcilier. Quelle horreur! Une fois, je me suis fait battre d'une fois. Une fois, j'ai perdu d'une fois. Ah, j'ai perdu d'une voix. C'est affreux. Oh. Et si vous aviez voté pour vous-même au lieu de voter pour le maire, c'est vous qui auriez gagné d'une voix. Mais vous n'avez pas pu vous empêcher de frimer, hein. Par tous les crapauds de l'enfer. Que diable est-il arrivé à ma photocopieuse, Orifido? Elle a eu un court-circuit, j'ai rien pu faire. Tant pis, de toute façon, elle ne me sert plus maintenant. Mais cela dit, je crois que nous avons un petit compte à régler tous les deux. Qu'est-ce qui t'a pris de libérer Dédé la bricole et l'abominable professeur Vermine sans mon autorisation? C'est très simple, Doc. À présent, ce n'est plus vous qui donnez des ordres ici, c'est Bibi. Non mais pour qui se prend celui-là? Tu es mon chien et mon laquais, tu me dois obéissance. Plus maintenant. Ah! Dorénavant, il faudra m'appeler Majesté, Doc. Je nourris vos poissons volants de mes super vols au vent. Je répare vos robots, vos fantômes seront tous beaux. J'ai des écureuils de Loch Ness, de vos martiens, je fais des prouesses. Je rends vos dinos intelligents et vos rhinos sont fondés.